пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Кирек епле патшалӑх аталанӑвне те укҫа-тенкӗпе кӑна мар, унта ачасемпе аслӑ ӑрури ҫынсене еплерех пӑхнипе хаклаҫҫӗ. Чӑваш Енре асӑннӑ ушкӑнри ҫынсен кулленхи пурнӑҫне ырӑрах тӑвас тесе йышӑннӑ саккунсем ҫумне ку эрнере тата темиҫе ҫӗнӗ документ хушӑнчӗ. Сӑмахран, республикӑра пурӑнакан вӑрҫӑ ачисене малашне коммуналлӑ пулӑшусемпе усӑ курнӑшӑн тӳленин 25 процентне каялла тавӑрса парӗҫ. Ҫакӑн пирки калакан саккун проектне правительство шайӗнче пӑхса тухса ырларӗҫ. Ларури ытти ыйтусем пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра 64 пин ҫурӑ вӑрҫӑ ачи шутланать. Ҫак рете 1927-мӗш ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945-мӗш ҫулти авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗччен СССРта ҫуралнисем тӑраяҫҫӗ. Вӗсен, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнмалла. Вӑрҫӑ ачисем малашне тӗп юсавшӑн, коммуналлӑ пулӑшушӑн, ҫурта тытса тӑнӑшӑн тӳлекен укҫан 25 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Енчен те ҫак ушкӑна кӗрекен ҫын тата урӑх саккунпа та уйӑхсерен патшалӑхран тӳлев илет пулсан, унӑн хӑш пулӑшупа усӑ курассине суйлама тивет. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене, политика репрессийӗнче шар курнисене паракан социаллӑ тӳлеве индексацилеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Малашне уйӑхсерен паракан укҫа тыл ӗҫченӗсемшӗн 1175 тенкӗпе, ӗҫ ветеранӗсемшӗн 1238 тенкӗпе танлашӗ. Реабилитациленнисемпе политика репрессийӗнчен шар курнисен те кӑтартӑвӗсем улшӑнаҫҫӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та тӳлевпе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе республикӑра 723 проект пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли 659 миллион тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Республика хыснинчен ҫак тӗллевпе 450 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Ыттине вырӑнти администраци тупмалла. Нухратӑн пӗр пайне вара ҫынсен хӑйсем пуҫтармалла. Халӑха ытларах ҫул ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Кӑҫал та ку енпе 283 проект хатӗрленӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене ҫӗнетессипе 134 ӗҫ палӑртнӑ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне мала кӑларса Чӑваш Енре тата 62 вырӑнта ача-пӑча лапамӗ пулмалла. Пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӑх пуҫарӑвӗпе хатӗрленӗ проектсене чӑрмавсӑрах пурнӑҫламаллине, вӗсене хавхалантарса пымаллине каларӗ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче депутатсем вунӑ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем пурте социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Пӗрисем ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ, теприсем вара аслӑ ӑрури ҫынсене ҫӑмӑллӑх кӳрессипе. Пулӑшу тени укҫара кӑна мар паллах. Калӑпӑр, ҫынсем час-часах хӑйсен ирӗкӗсене тата саккун йӗркине пӗлмен пирки нуша кураҫҫӗ. Ҫавна шута илсе депутатсем юридици канашӗ тӳлевсӗрех илме пултаракансен йышне пысӑклатрӗҫ. Халӗ унта пая кӗрсе хваттер туяннӑ чух улталаннисене, тивӗҫлӗ канӑва кайма вӑхӑт ҫитсе пыракансене, банк панкрута тухнӑ май серепене ҫакланнӑ ҫынсене те кӗртӗҫ. Вӗсене пурне те патшалӑх хӑй хӳттине илме шантарать. Юристсен тытӑмӗнче вара укҫасӑрах пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ ҫинчен калакан саккуна кӗртнӗ улшӑнусем сусӑр ачасене тата вӗсен кил-йышне пырса тивеҫҫӗ. Пирӗн ачасем пур килте ҫемье енӗпе вӗренекен ачасем. Ытларах ку ачасем вӗсем инвалид пирки шкула ҫӳреймеҫҫӗ. Шкула ҫӳрейме май ҫук пирки, вӗсен хӑйсен сывлӑх хавшакӗ пирки ҫак ачасем ҫемье формипе вӗренеҫҫӗ. Ҫак йышӑннӑ закон право парать ҫак ҫемьесене пӗтернӗ укҫисене пирӗн бюджетран, республика бюджетӗнчен ҫемьесене хушса тӳлеҫҫӗ. Вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесе пыракан саккуна кӗртнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх те сывах мар пирки килте вӗренекен ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне е пӑхса пурӑнакана ҫӑмӑллӑх парӗ. Вӗсем шкула ҫӳреес пулсан пӗлӳ ҫуртӗнче кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр апат ҫитернӗ пулӗччӗҫ. Малашне килте вӗренекенсене те ҫак апат хакӗ чухлӗ укҫан саплаштарӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ саккунсене пур партире тӑракан депутатсем те пӗр саслӑ пулса ырларӗҫ. Паян пирӗн фракци саккун проекчӗсене ырларӗ. Ҫак саккунсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасене пулӑшмалла. Вӗсем вӗри апат вырӑнне укҫан компенсаци илме пултараҫҫӗ. Депутатсем ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхлӑ чи пӗчӗк укҫа виҫине тишкерчӗҫ. Ӑна палӑртнӑ чухне малашне ӗҫлекенсен вӑтам шалӑвне шута илӗҫ. Ҫитес ҫултан пуҫласа ҫак виҫене республика правительстви ҫулталӑкра пӗр хутчен ҫирӗплетӗ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирусран вакцинаци тӑвас ӗҫ малалла пырать. Кунсеренех сыхлӑх эмелӗ ярас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Халиччен 65 ҫултан каҫнисене е чир шала кайнисене прививка тума юраман. Халӗ вара вакцинӑсене тӗплӗн тӗпченӗ май вӗсем аслӑ ҫулхисене те, вӑраха тӑсӑлнӑ амак пуррисене те юрӑхлӑ пулнине ҫирӗплетнӗ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 12 пин ытла ҫынна сыхлӑх эмелӗ янӑ. Хӑйне хӑй упрас текенсем йышлӑ пулнине кура вакцинаци пункчӗсен йышне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр предприятире халӗ ӗҫ вырӑнӗнчен тухмасӑрах кӗлеткене хӳтӗлекен прививка тума пулать. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр районсенче ӗҫ-пуҫ вара йывӑррӑн пырать иккен. Кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтерес ыйтӑва Юлия Адюкова корреспондент тишкерчӗ. Кӑшӑллӑ вирус чирӗнчен сыхланмалли чи шанчӑклӑ меслетсенчен пӗри вӑл – вакцинаци. Ҫак мелпе республикӑра пурӑнакан 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултараҫҫӗ. Кун валли ятарласа район-хуласенче прививка тумалли вырӑнсем те йӗркеленӗ. Хӑш-пӗр тӑрӑхра сыхлӑх эмелне ярас текенсен йышӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет пулсассӑн, Вӑрмар районӗнче вара ҫак хисеп самай пӗчӗк. Мӗншӗн ҫакӑн пек пулса тухрӗ? Халӑха вӑхӑтра тӗрӗс информаци ҫитерменни пулать тесе шутлатпӑр. Хӑшӗ-пӗрисем хӑраҫҫӗ, чӑнах та вакцинировать тусан темле пулса тухасран хӑшӗ-пӗрисем мӗнле ҫырӑнмаллине пӗлмен. Эпир халӑха тӗрӗс информаци ҫитерсе ҫак пирӗн ӗҫ лайӑхланасса шанатпӑр. Вакцинаци пӗлтерӗшне тӗрӗс ӑнланма район ҫыннисене медицина ӗҫченӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ял тӑрӑхӗсене ҫитсе килсе ҫемьесемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Вакцина больницӑна вӑхӑтра килет. Поставкӑпа чӑрмавсем ҫук. 100 доза заказ панӑ. Населенине вакцинаци пирки вӑхӑтра пӗлтерме тӑрӑшатпӑр, район хаҫачӗ урлӑ тата медработниксем урлӑ. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсем те сыхлӑх йӗркине тӗпе хураҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсенчен чылайӑшӗ кӑрлач уйӑхӗнчех прививка тутарма ӗлкӗрнӗ. Хама прививка хыҫҫӑн лайӑхах туйнӑ. Температура пулман, карланкӑ ыратман, сӑмса юхман. 3-4 кун иртсессӗн укол тунӑ вырӑнӗнче пӑртак тӗкӗнсен ыратни пурччӗ. Урӑх нимле реакци те пулман. Паян иккӗмӗш хут прививка умӗн терапевт патне килнӗ, малтан пӑхтарап. Прививка тӑвас текен кашни ҫынах малтан терапевт патӗнче тӗрӗсленет, канаш-сӗнӳ илет. Вӑл ирӗк панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ пациент сыхлӑх эмелӗн хӳтӗлевӗпе усӑ курма пултарать. Коронавирус инфекцинчен ҫакӑнта пирӗн районта вакцинаци тӑва пуҫланӑ тенине илтрӗм те килсе ыйтса пӗлме хатӗрӗм. Консультацине килсе кам хатӗрӗм врач патне, хамӑр врач патне. Вӑл мана мӗнле сӗнӳ парать, ҫавӑн пек тума шутлатӑп. Республикӑра прививка тума хальлӗхе 40-е яхӑн пункт хатӗрленӗ. Вӗсен шучӗ ӳссех пырать. Халӗ вакцинӑпа сыватмӑшсенче ҫеҫ мар, предприятисенче те тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Элара завода хамӑр опытпа паллаштарма, кунти сотрудниксене вӗрентме мӗнле прививка тумаллине килнӗ эпир. Коронавирус инфекцийӗнчен вакцина тӑватпӑр. Вакцина кам ковид-вак ятлӑ. Коробкинче 5 ампула, пӗрер дозӑпа. 5 ҫынна пуҫтаратпӑр. Врач хӑйӗн осмотрне тӑвать, температура, давлени, пульс виҫет. Вӗсем кайран прививочный кабинета прививкӑна килеҫҫӗ. Чиртен хӳтӗленес текенсен йышӗ предприятире 340-е яхӑн. Ӗҫ вырӑнӗнчех ниҫта тухмасӑр ҫак пулӑшӑва илме пурри меллӗ пулнине пӗлтереҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Пурте йӗркеллӗ графикпа, пысӑк очередьсем это ҫуккӑ. Пурте вӑхӑтра спокойно, ниҫта каймасӑр вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ шутлап питӗ удобно. Прививкӑна пур ҫын та тутарма пултараймасть. Ҫак шутра, сӑмахран, ача кӗтекен хӗрарӑмсем. Анчах йывӑрланнӑ чухне вӗсен организмӗнче тӗрлӗ улшӑну пулса иртет. Ҫавна пулах чир ерес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пуласлӑхра анне пулма шутлисене 3 уйӑх маларах прививка тума сӗнеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 6 хӗрарӑм прививка тунӑ. Вӗсем хӑйсене лайӑхах туяҫҫӗ. Улттӑшӗнчен пӗрин кӑна температура хӑпарнӑ. Анчах вӑл вӑраха тӑсӑлман, талӑкран иртнӗ. Аса илтеретпӗр, прививка тутарма поликлиникӑна шӑнкӑравласа терапевт патӗнче тата патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырӑнма пулать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Инесса Потапова, Андрей Шоклев, Сергей Копеев. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешнӗ май сывлӑх сыхлавӗнчи ытти ыйтӑва та пӑрахӑҫа кӑларма юрамасть. Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав тытӑмӗ Раҫҫей шайӗнче нумай енӗпе малтисен йышӗнче. Акӑ ҫак кунсенче Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра пепкесем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ тӗслӗхсен кӑтартӑвӗпе кӑҫал чи малти вырӑна йышӑннӑ. Тухтӑрсем вӑхӑтра тӗрӗслени, медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтра тивӗҫтерни, ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ пулни чылай ҫул ҫак кӑтартусене тытса тӑма пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн ӗҫченӗсем те хӑйсен ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Унта манӑн ӗҫтешсем пулса курчӗҫ. Анне пулма хатӗрленекен кашни хӗрарӑм чӑн малтанах хӑйӗн сывлӑхне тимлӗх уйӑрать, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Ача кӗтнине пӗлсен вара тухтӑрсем унӑн сывлӑхне кӑна мар, тӗрлӗ чир-чӗре малтанхи тапхӑртах палӑртма, ачана вартах тӗрлӗ мелпе сӑнаса, тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Хӗрарӑмсене йышӑнмалли консультаци уйрӑмӗсем, пепкелӗх центрӗсем, ача-пӑча сыватмӑшӗсем тата кунта ӑста специалистсем вӑй хуни. Ҫакӑ пӗтӗмпех пӗр тытӑмра ӗҫлени тин ҫуралнӑ ачасен сывлӑхне, пурнӑҫне упрама пулӑшать. Ҫемьесене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килсен ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗн чылай ыйту ҫуралать. Кун пек чухне те сыватмӑшсенче яланах сӗнӳ-канаш пама хатӗр. Йӗпреҫри пӗрремӗш вӑтам шкулта кӑҫал тӗплӗ юсав ӗҫлемелле. Иртнӗ ҫул унта кӗҫӗн классен корпусне тӗпрен ҫӗнетнӗччӗ. Кӑҫал тӗп ҫурта тата мастерскойсене юсама палӑртаҫҫӗ пӗтӗмпе 32 миллион тенкӗлӗх. Йӗпреҫсен ӗҫӗсем еплерех пынипе республика ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Йӗпреҫ шкулӗ кирпӗчрен купаланӑ виҫӗ хутлӑ ҫурт. Ӑна 1974-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ. Тепӗр 16 ҫултан икӗ хутлӑ хушма ҫурт хӑпартнӑ. Виҫӗ ҫул каялла пӗлӳ ҫуртне реконструкци тунӑ. Шкул столовӑйне анлӑлатнӑ. Унччен 100 ача апатланнӑ пулсан, халӗ харӑсах 210-ӑн ҫиме пултараҫҫӗ. Хушма ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче икӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ йӗркеленӗ. Кунта ӑшӑ пӑрӑхӗсене, электричество хатӗрӗсене тӗпрен улӑштарнӑ, карӑнтарнӑ мачча вырнаҫтарнӑ. Ҫуртӑн тулашне те илем кӗртнӗ. Паянхи куна шкул ҫумӗнче спорт лапамӗ тума проект хатӗрлеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн кунта пӗчӗк футбол уйӗ, чупмалли ярӑмсем, волейболпа баскетбол лапамӗсем, граната е диск ывӑтмалли вырӑн, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсен тӳремӗ пулмалла. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 10 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Шкул картишне хӑтлӑх кӗртме, хунарсем вырнаҫтарма, асфальт сарма вырӑнти хыснаран укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашне ҫыру янӑ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтан Йӗпреҫ шкулне ҫитсе курчӗ. Ахӑртнех, вӑл районти пӗлӳ ҫурчӗсен улшӑнӑвӗсен тӗслӗхӗ вырӑнӗнче. Пурнӑҫа кӗртме май паман сӑлтавсене лайӑх тӗпчесе, вӗсене сӳтсе явса малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса хастаррӑн малалла утмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн паян ман шутпа пирӗн эпир сирӗнпе пухӑнни те ҫав тӗллев, ҫав тӗп тӗллев ӗнтӗ. Ҫитес пилӗк ҫулта республикӑра 252 шкула тӗпрен юсӑпӑр. Вӗсем пурте хальхи вӑхӑтри стандартсене тивӗҫтерӗҫ. Ачасене лайӑх вӗрентме, вӗрентекенсене витӗмлӗрех ӗҫлеме пӗтӗм майсем пулӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев. Тепӗр тӗллев вӑл – тӗпрен юсанӑ пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ хатӗрӗсемпе тата технологисемпе тивӗҫтересси. Кунта чи малтанах пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗрет. Ку дистанци мелӗпе вӗрентме, онлайн мелӗпе ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерме май парать. Олег Николаев ку эрнере темиҫе районта та пулчӗ. Тӗлпулусен тӗп тӗллевӗ – пӗлтӗрхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе хакласси тата кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатасси. Кӑшт каярах ӗҫлӗ ҫулҫӳревсем пирки эпир тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара ҫапах та анчахрах калаҫнӑ ыйтӑва малалла тӑсасшӑн. Шкулсем тата вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесси пирки сӑмах. Ытти тытӑмсенчи пекех ял хуҫалӑхне аталантарма та чӑн малтанах ӑста кадрсем кирлӗ. Вӗсене вара шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Ку тӗллевпе темиҫе ҫул ӗнтӗ республикӑра агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара Чӑваш Енре халиччен пулман 108 вырӑнлӑ аграри шкулӗ уҫӑлмалла. Вӑл Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнче ҫӗклекен ҫӗнӗ шкулта вырнаҫӗ. Мӗнлерех пулӗ-ха вӑл? Кун пирки Татьяна Раевская манран та аванрах пӗлет. Муркаш районӗнчи Кашмаш тӑрӑхӗ аталанса, ҫӗнелсе пыракан пысӑк ял шутланать. Паян кунта шкул ҫулӗнчи 71 ача пурӑнать. Ялта вӗрентӳ учрежденийӗ ҫукран таврари виҫӗ шкула ҫӳреҫҫӗ вӗсем. 1931 ҫулта хута янӑ йывӑҫран хӑпартнӑ пӗлӳ ҫурчӗ пилӗк ҫул каялла хупӑннипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑру. Киввипе юнашар икӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкула пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче купалама пуҫланӑ. Кунсерен объектра 38 ҫын вӑй хурать. Шартлама сивӗ те хӑратмасть вӗсене. Хальлӗхе пӗрремӗш хутне хӑпартаҫҫӗ. Пуласлӑхра ку шкулта вӗренекенсен ҫӑкӑр пӗҫерме те, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме те, тракторпа чупма та май килӗ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсен Раҫҫейри пӗрремӗш аграри шкулӗ кӑҫалах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен Муркаш районӗнче ӗҫлесе кайӗ. Ҫапла 1-мӗш класран пуҫласа 9-мӗш класс таранах аграри енӗпе пусӑм туса ачасене пӗлӳ пама тытӑнӗҫ ҫӗнӗ шкулта. Классенче плакатсем ҫакса тухнипе ачасене вӗрентеймӗн. Ҫавӑнпа та ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем тумалла. Калӑпӑр, юнашар вырнаҫнӑ фермӑсенче ветеринари ӗҫӗпе паллашма, пысӑках мар теплицӑсенче вара пахча ҫимӗҫ ӳстерме май килӗ. Ҫакна тума хыснаран укҫа уйӑрса пани ҫителӗксӗр. Хӑйсем хыҫҫӑн ертсе пыма пултаракан мал ӗмӗтлӗ специалистсем кирлӗ. Паян эпир пуҫтарӑннӑ район пуҫлӑхӗсем те, техникум директорӗсем те, аграрный университет директорӗсем те кашни хӑйӗн концепцине ҫырса хатӗрлесе хураҫ. Тӗрлӗ классем тума тӑрӑшмалла пирӗн. Сыр тума вӗрентмелли, ҫӑкӑр пӗҫерме вӗрентмелли тата сӗт тирпейлес, мӗнле тӗрӗс тирпейлеме пулассисене теплицӑсем туса хума пултаратпӑр эпир. Тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ ку пӗрремӗшӗ ку шкула строить туса пӗтересси. Тӗрӗс строить туса пӗтересси унта шкулне проектировать тунӑ, паянхи кун ҫулне туса пӗтермен-ха. Ҫаксене ҫулне те туса ӗлкӗрмелле, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шкулне те туса пӗтермелле, ӗҫӗ нумай. Паянхи кун ял хуҫалӑхӗ районта аталанса пырать, специалистсем нумайӑн пек кирлӗ. Ҫавӑнпа та малтанах ҫак ачасене ҫак пӗчӗкрен те ҫак ӗҫе интереслентерсе хӑнӑхтарма пуҫласассӑн те шанатпӑр ҫак шкул пӗтӗмӗшле эффективлӑ ӗҫлесе ярать пуль тесе. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӑхӑчӗ нумаях мар. Тумалли ӗҫсем вара пайтах-ха. Муркаш шкулӗпе пӗрлештерӗҫ-и агрошкула е ял хуҫалӑх техникумӗн филиалӗ туса хурӗҫ, хальлӗхе ку ыйтӑва татса паман-ха. Паллах, вырӑнти халӑхӑн сӗнӗвне те шута илӗҫ. Асӑннӑ шкула ертсе пыма кӑмӑл тӑвакансем валли конкурс йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ ларура. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ҫамрӑк ӑстасен регион шайӗнче иртекен чемпионачӗ уҫӑлать. Ӑмӑртура техникум колледжсенче вӗренекен 22 ҫулчченхи студентсем тупӑшма пултараҫҫӗ. 16 ҫул тултарман яш-кӗрӗмӗн те, аллӑран иртнисен те хӑйсен тӗрлӗ компетенцире тӗрӗслеме май пур. Ӑста специалистсене ылтӑнпа танлаштараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра металл якатакансем, парикмахерсем, поварсем, электромонтерсем, электромеханика хатӗрӗсен тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен специалистсем, энергетиксем, архитекторсем тата ыттисем кирлӗ. 9 класс тата шкул пӗтерекенсене ӑҫта вӗренме каясси пуҫ хыҫтарать. WorldSkills ӑмӑрту чӑн-чӑн ӑстаҫӑсен уявӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. WorldSkills пирӗн кӑҫал 18 площадкӑра пулать. Канаш, Цивильск, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. 11 техникум колледж хутшӑнать. 11 техникум колледжра хӑш-пӗр техникумсенче икшер площадка хутшӑнать. 400 яхӑн ҫын пулать. 16 та 22 таран хутшӑнаҫ. Пӗр категори, тепӗр категори вӑл ҫамрӑксем, 16-ран кӗҫӗнреххисем, ну тата вот 50-ран аслӑраххисем. Ҫӗнӗ компетенцисем те чылай. Сантехника, ӑшӑпа тивӗҫтересси, ҫут ҫанталӑка тишкересси, тахиметрсемпе усӑ курса тавралӑха тӗпчесе строительство умӗнхи ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. 16 ҫул тултарманнисем стенасене хитре сӑрлассинче, кирпӗч хурассинче мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Чӑваш Енре ҫӗнтернӗ ӑстасем ҫулла Пушкӑрт Республикинче Раҫҫей шайӗнче иртекен WorldSkills финалне тухӗҫ. 2020-мӗш ҫулхи Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурсӑн финалӗ кӑҫал пӗрремӗш хут ҫӗршывӑн тӗп хулинче мар, регионта иртрӗ. Ӑмӑртӑва Волгоград йышӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне Атӑл ҫинчи хулара Шупашкарти 45-мӗш шкул вӗрентекенӗ Александр Григорьев хӳтӗлерӗ. Вӗрентекен пулап тесе нихӑҫан та шутламан. Шкулти вӗрентекен историе питӗ юрататчӗ. Пирӗн ӑша та ҫавнах хыврӗ, пӗлтерет 26 ҫулхи ҫамрӑк. Ӗлӗкхине пӗлсе пуласлӑха палӑртма пулать. Истори предметне вӗрентекене ҫакӑ ытларах килӗшет те. Кашни ҫӗнӗ темӑна вӑл хальхи вӑхӑтпа ҫыхӑнтарать. Ачасем вара историпе тата та ытларах кӑсӑкланса каяҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлекенсем те Александр Владимирович пирки ыррине кӑна калаҫҫӗ. Ҫамрӑк пулсан та шкулта вӑл ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл социаллӑ сетьсене усӑ курса ачасене тӗрӗс илӗртме пӗлет. Унӑн урокӗнче питӗ интереслӗ, пӗр ача та тунсӑхламасть. Юратса итлесе ларӗҫ. Саша вӑл яланах пулӑшма хатӗр, тӗрӗс меслетсем, шухӑшсем ҫынсене пама тӑрӑшать, пулӑшма тӑрӑшать вӑй ҫитнӗ таран. Александр Григорьев пӗрремӗш категориллӗ вӗрентекен. Ҫак ята вӑл шкулта пӗр ҫулталӑк ӗҫлесенех илме пултарнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен конкурса хутшӑнни эпӗ тӗрӗс ҫул ҫинче пынине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ, пӗлтерет Александр Владимирович. Малалли тӗллевсем ҫамрӑкӑн чылай пӗлӗве ӑсталӑха ӳстересси, ачасене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Шупашкар хулин администрацийӗ ҫамрӑк педагогсене пулӑшса пырать. Аслӑ шкултан анчах вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк учительсене эпир хушма укҫа тӳлетпӗр. Шупашкарта 400 яхӑн ҫамрӑк вӗрентекен ӗҫлет. Вӗсем валли хулара тӗрлӗ семинарсем, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑк вӗрентекенсенчен кашниех Александр Григорьев тӗслӗхӗ малалла ӗҫлеме хавхалану панине калать. Ҫӗнӗ шкулсем пирки калаҫрӑмӑр-ха нумаях пулмасть, халӗ вара сӑмах Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсене юсасси пирки пулӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ шкулсенче пӗлӳ илме, аталанма, спортпа туслашма та меллӗ. Кӑҫал тӗп хулари ҫичӗ шкулта юсав ӗҫӗсем иртӗҫ. Унта ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне те шута илӗҫ. Шупашкарти 12-мӗш шкул ҫуртне 1959-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Шкул тулашӗ пӗр пӑхсан аванах пек курӑнать, анчах та шкулта тумалли ӗҫсем чылай. Ашшӗ-амӑшне те ҫак ыйту пӑшӑрхантарать. Шкул тӑрри, акт залӗ, чӳречесем те самай кивелнӗ. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун проектпа смета документацийӗсем пӗтӗмпех хатӗр. Ӗҫсене пуҫӑнсан вӗренмелли, апат ҫимелли пӳлӗмсем те тӗпрен ҫӗнелӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак хыпарпа кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫак шкула ремонт тӑвасса уже тахҫанах кӗтетпӗр. Паян ҫавна илтсен эпир савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пире ӑнлантарса пачӗҫ, ҫак шкула пӗтӗмпе тӗплӗн ремонт тӑватпӑр терӗҫ. Юсав ӗҫӗсем те ирттереҫҫӗ. Чӳречисене, урайсене, крышине те, пурне те, кӗрсе тухмаллисене те, кайран даже спортивный площадкисене те пурне те ремонтласса шантарчӗҫ. Калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсене ҫуллахи тапхӑрта вӗҫлеме йывӑртарах пулӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех пуҫӑнма йышӑну тунӑ. Ҫакӑ шкула ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнетме май парӗ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти 24, 27, 28, 30, 31, 63-мӗш шкулсене юсама подрядчика палӑртас тӗллевпе конкурс иртӗ. Пӗтӗмӗшле федераци тата регион хыснинчен ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме 140 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ял ҫыннисен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тӗлӗшпе ҫӗршыв шайӗнче те, республикӑра та тӗрлӗ программӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче калӑпӑр вӗсем пулӑшнипе шыв пашнисемпе пӑрӑхӗсене юсама пултарнӑ. Вӗсене ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн таврари халӑх лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Кун пирки вӗсем манӑн ӗҫтешсене пӗлтерчӗҫ. Маргарита Мельникова пулса килчӗ Элӗк тӑрӑхӗнче. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевпе республикӑра темиҫе программа ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шыв пашнисене юсаса ҫӗнетес тӗлӗшпе ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та Элӗксене пахалӑхлӑ шывлӑ пулма. Паянхи кун тӗлне район центрӗнче, Элӗк салинче ҫичӗ пашнере тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Эпир 2020 ҫулта Элӗк районӗнче пӗтӗмӗшле 21 башньӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетсе улӑштарма пултартӑмӑр. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене туса ирттерме 24 миллион тенкӗ укҫа кайрӗ. Калас пулать ӗнтӗ, пысӑк калӑпӑшӗ вӑл республика шайӗпенчен 24 миллион. Элӗк районӗ вара хӑйӗн бюджетӗнчен ӗнтӗ 1 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса пачӗ ҫак ӗҫсене туса ирттерме. Ӗҫӗсем хушшинче пӗтӗмӗшле калас пулсассӑн башньӑсене тӗпрен улӑштарнӑ, скважинӑсенче вырнаҫнӑ шыв уҫлакан насоссене пӗтӗмпе ҫӗнетнӗ, унтах ӗнтӗ автоматика пӗтӗмӗшле ҫӗнетнӗ. Патшалӑх программипе ку ыйтӑва татса пама май килнине, юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн шыв таппи, унӑн тасалӑхӗ тата пахалӑхӗ лайӑхланни куҫ кӗрет, палӑртаҫҫӗ район ҫыннисем. Шыв башнисене улӑштарнӑ хыҫҫӑн, конечно, шыв хитрех килет, давленипах килет. Атту шывсӑр пурӑнаттӑмӑрччӗ. Ак садик тума пуҫларӗҫ те. Садик тума пуҫличчен ҫӑл туса панӑччӗ. Вӑл ҫӑлне пӑсрӗҫ, конечно. Шыв ҫуккипе малтан ҫӑл туса пачӗҫ администрацисем. Халь, конечно, хитрех. Халь пурӑнатпӑр лайӑхах. Шывран аптрамастпӑр халь. Ку ӗҫ ытти районсенче те кал-кал пырать. Пӗлтӗр шыв башнисемпе скважинӑсене юсаса ҫӗнетме 200 миллион тенкӗ уйӑрса пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Элӗксем кӑҫал тата сакӑр объектра ӗҫсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 9 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ кашни киле таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтерме, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма пулӑшӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрле районӗнче пулнӑ май муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетрӗ. Китай проектне пурнӑҫласси, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарасси, М12 магистраль пирки пулчӗ калаҫу. Регина Кубайкина тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ҫӗмӗрле районӗ кӑҫал Республика кунӗн уявне йышӑнать. Ӑна йӗркелесе ирттерме 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав укҫапа скверсемпе парксене тирпей-илем кӗртмелле, ҫулсене юсамалла. Мӑн Улхашра Китай проекчӗпе выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ тума палӑртнӑччӗ. Ку проекта кирлӗ шайра хатӗрлемен, вӑл ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултарӗччӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Район администрацийӗн пӗр-пӗр проект ҫинче кӑна чарӑнса лармалла мар, вырӑнти ертӳлӗхӗн хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартмалла терӗ вӑл. Ҫӗмӗрле районӗ, паллах, хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем те пур ытти районсем пекех. Кунта чӑн малтанах пысӑк территори, вӑрман тата паянхи кун ӗҫе кӗртмен ҫӗрсем пур. Ҫакӑнта ҫак ҫӗре юратса пурӑнакан ҫынсем, паллах, вӗсем ҫакӑнта ӗҫлесшӗн, аталанасшӑн. Ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси Ҫӗмӗрле районӗшӗн ҫеҫ мар, ытти муниципалитетшӑн та питӗ ҫивӗч ыйту. Районта 2008-мӗш ҫулсенче «Таса шыв» программа ӗҫленӗ. Сакӑр ялта шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ, юсанӑ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ паян пирӗн депутатсем умӗнче, ҫак актив умӗнче каларӗ, республика кунпа ку ыйтӑва татса пама плансем тӑвать, стратегине палӑртнӑ. Тата мана мӗншӗн килӗшрӗ, шыва ҫавӑн пек пӑрӑхсем тӑрӑх кӑна шыва кӗртни кӑна мар, ӑна шыва кайран усӑ курнӑ хыҫҫӑн ҫуртсенчен кӑларса ямалла тата экологине пӑсмалла мар. Ял, район пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те анлӑн сӳтсе яврӗҫ пухура. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Георгий Кривошеин. Халӗ пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Лаптӑкӗпе пысӑках пулмасан та Красноармейски районӗ экономика кӑтартӑвӗсемпе ытти муниципалитетпа танлаштарсан самай лайӑхрах курӑнать. Ял хуҫалӑх ҫӳллӗ шайра аталанса пырать. Ҫавна кура таварсене сутлӑха кӑларас ӗҫ те кал-кал пырать. Республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем эрнекун Трак тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев иртнӗ ӗмӗрӗн 87-мӗш ҫулӗсенчех никӗсленнӗ Пучах ача садӗнче пулчӗ. Унта нумаях пулмасть тӗп юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Анчах та тӗпӗ-йӗрӗпе вӗҫленмен-ха. Ахӑртнех ача садне каллех вӑхӑтлӑха хупма тивет. Ку тӗрӗс мар. Ҫавнашкал социаллӑ учрежденисенче пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫланӑ чухне ку ыйтупа пур енлӗн ӗҫлемелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра правительство социаллӑ учрежденисем ҫӗклессипе, юсассипе пӗрешкел проект хатӗрлесе кашни муниципалитета паллаштармалла. Тепӗр чарӑну – хушма пӗлӳ паракан ача-пӑча спорт шкулӗнче. Иккӗмӗш тапхӑр юсав ӗҫӗсене ирттертӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫул вӗҫлениччен, ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗҫлентӗмӗр юлашки уйӑрнӑ укҫапа. Вӑл укҫи шайӗ 341 пин. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем 1 миллион та 590 пин. Ҫак укҫа-тенкӗпе пӗтӗмпех усӑ курнӑ. Республика бюджетӗнчен ҫак укҫа-тенкӗ вӑл 93% уйӑрнӑ, район шайӗнче 7%. Хушма пӗлӳ паракан учрежденире вӑй хуракан вӗрентекенсен шалӑвне ӳстересси пирки калаҫу пулчӗ. Хӑш-пӗр тренер штатра тӑмасть, урок ирттерме кӑна килет. Ытларахӑшӗ вара пуҫӗпех кунта ӗҫлет. Образовани енӗпе ӗҫлекен ҫынсемпе тренерсем хушшинче пӗртанмарлӑх пур, мӗншӗн тесессӗн вӗсем наци проекчӗсемпе ӗҫлес пулсассӑн та, анчах та вӗсемпе шайӗпе танлаштарман ҫынсем, ҫавӑнпа та ӗҫ укҫи те пӗртак вӗсен сахалтарах. Анчах та эпир ӑна кӗтмесӗрех системлӑ енӗпе ӗнтӗ хамӑр енчен тӗпрен тӗпчесе ҫак ыйтусене ӗнтӗ хамӑр енчен мӗн тума пултарнине ҫывӑх вӑхӑтра палӑртса хурса ӗҫе кӗртсе пырасшӑн ӗнтӗ. Красноармейски районӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май ҫынсем бассейн тума май ҫук-ши тесе ыйтрӗҫ. Проектпа смета хучӗсене хатӗрлесен кӑҫал ку ырӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртме пултарӑпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 2025-мӗш ҫулччен социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программи мӗнле пурнӑҫланине эрнекун Чӑваш Республикин экономикӑн Аслӑ Канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗ пӗлтӗр хула хутлӑхне хӑтлӑрах тӑвассипе Раҫҫей конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Кунта Ленин тата Ҫыран хӗрри урамӗсене ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗршыв хыснинчен 50 миллион тенкӗ килмелле. Пӗтӗмпе вара палӑртнине пурнӑҫлама 70 миллион тенке яхӑн кирлӗ пулать. Проектпа смета хучӗсене хатӗрлекене палӑртма уҫӑ аукцион ирттернӗ. Нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ӗҫсене пурнӑҫлаканпа килӗшӳ тумалла. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара урамсене хӑтлӑлатса пӗтермелле. Районсен экономикине вӑйлатма уйрӑм промышленноҫ паркӗ. паркӗсем те тумалла. Ҫитес 3 ҫулта вӗсене Чӑваш Енре йӗркелеме тӗллев лартаҫҫӗ. Хальлӗхе республикипе 8 лапам палӑртнӑ пулсан вӗсенчен пӗри шӑпах Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушма укҫаллӑ пулаҫҫӗ. Ӑшӑ тытӑмне аталантарма хуласене 22 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Т плюс пӗрлешӳ ертӳҫипе Андрей Вагнерпа тӗл пулсан ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Т плюс пӗрлешӳ кӑҫал ҫак икӗ хулари ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетме 100 миллион тенкӗ уйӑрать. Тӗлпулура хутса ӑшӑтмалли тытӑмра ҫӗнӗлле ӗҫлемелли пирки те калаҫрӗҫ. Малашне муниципалитетсемпе концесси килӗшӗвӗсем тума палӑртаҫҫӗ. Альтернативлӑ котельнӑй проект ӑшӑ тӑрӑмне пӗтӗмӗшле ҫӗнетме май парать. Пӑрӑхсене улӑштармалла, вӗсем вара ҫурри ытла юрӑхсӑра тухнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени нумай ҫивӗч ыйтӑва татса пама, халӑха ӑшӑпа пӗр кӑлтӑксӑр тивӗҫтерме май панине каларӗ. Раҫҫей правительстви Чӑваш Енри ҫак икӗ хулана хаклав зонине кӗртнӗ. Ҫакӑ ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ тытӑмне аталантарма хушма укҫа-тенкӗ илме май парӗ. Т плюс пӗрлешӳ Шупашкарти ӑшӑ инфратытӑмне аталантарма ҫитес 25 ҫулта 18 миллиард тенкӗ парӗ. Ҫӗнӗ Шупашкара вара 3 миллиард ытла. Шупашкар хулин сӑн-сӑпатне ҫулсерен ӳссе пыракан ҫӳллӗ капмар ҫуртсем илемлетеҫҫӗ. Тимӗр гаражсем те хуҫаланса лараҫҫӗ. Ҫулсерен вӗсен шучӗ, паллах, сайралансах пырать. Ку енӗпе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем курӑмлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Он 47 лет работал в тепловых сетях. Это не самовольно тут. Маргарита Антоновашӑн ку уяр ҫанталӑкра аслати кӗрленӗ евӗрех. Гаражри пурлӑха васкаварлӑ пушатма хушнӑ. Вӑл ларнӑ вырӑна кӗҫех ҫӗрпе танлаштарӗҫ. Маргарита Антонова тимӗр гаража дачӑна илсе кайма ирӗк ыйтать. Хулара пине яхӑн гаражран хальхи вӑхӑтра 230-шӗ юлнӑ-ха. Вӗсен хуҫисем ҫӗр пурлӑхне хӑйсем ҫине куҫарман. Ахазов урамӗнче нумай хваттерлӗ иккӗмӗш тата улттӑмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем кӑмӑлсӑр. Вун-вун ҫул каялла вӗсен аслашшӗ-асламӑшсене, ветерансене, сусӑрсене панӑ ҫӗрсем-ҫке кунта. Ҫӗр пайӗсене тара парасси пирки хула администрацийӗпе ҫав гараж хуҫисем килӗшӳ тунӑ пулнӑ. Ҫыннисем вилнӗ, анчах та вӗсен тӑхӑмӗсем хут ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламан. Ҫавӑнпа та ку тимӗр гаражсем ют ҫӗр ҫинче вырнаҫнӑ тесе шутланаҫҫӗ. Вӗсене хула администрацийӗ пурне те илсе пӑрахтарасшӑн. Айӑплисене административлӑ енӗпе 5000 штраф параҫҫӗ тата ҫӗр лаптӑкне ирӗке кӑларма суда тухаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра тепӗр 13 гараж юлнӑ-ха. Паллах, вӗсене хуҫисем ҫӗнӗ ҫӗре куҫарса аренда килӗшӗвӗ тума пултараҫҫӗ. Эльгер урамӗнче 14-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнчи гаражсене те илтерме тӗллев лартнӑ хула администрацийӗн ӗҫченӗсем. Кӗҫех тимӗр курупкасем вырӑнӗнче хитре те илӗртӳллӗ ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫӗҫ. Пӗрисене гараж ыйтӑвӗ, теприсене урамра ҫутӑ ҫукки канӑҫ памасть, виҫҫӗмӗшӗсене вара каҫӑ ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫак тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем татса параҫҫӗ. Хальхинче ҫынсене хумхантаракан ыйтусене Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Олег Кортунов кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине шута илсе телефонпа хуравларӗ. Алькеш поселокӗнчи Чечеклӗ урамра пурӑнакан Татьяна Ларинӑна 3 ҫул ҫутӑ ҫукки пӑшӑрхантарнӑ. Ку ыйтупа вӑл Шупашкар хулин пуҫлӑхне Олег Кортунова та пӗлтернӗ. Каланӑ тунӑ, урамра ҫутӑ юпи лартса панӑ. Хусанкайпа Кӑкшӑм урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта ҫуран утакансене каҫӑ ҫукки чӑрмав кӳрет. Чи ҫывӑх кӗпер 300 метрта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ юраман тӗлте ҫул урлӑ каҫать. Специалистсем вырӑна тухса малтанах тӗрӗслев ирттерессе палӑртрӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансене ҫавӑн пекех ача-пӑча лапамӗ ҫукки, улттӑмӗш мунча ӗҫлеменни, пӗрлехи транспорт карттине тултармалли терминалсем кирли тата ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусем кӑсӑклантарчӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗпе Олег Кортуновпа пӗрле халӑх ыйтӑвӗсене тӗрлӗ вырӑнта ӗҫлекен яваплӑ специалистсем хуравларӗҫ. Паян пӑхса тухнӑ кашни ыйтӑва шута илчӗҫ пухӑннисем. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене тӗрӗслесе тӗрлӗ ведомствӑна ҫитерме шантарчӗҫ. Ҫӗнӗ технологисемпе ытларах усӑ курмалла. Малашлӑхра электронлӑ кӑларӑмсем мала тухнине шута хурса тӑрӑшмалла. Ҫакӑн пирки тата ӗҫри ҫивӗч ыйтусем ҫинчен Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина хаҫатҫӑсемпе тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Хаҫат ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑнах министр хыпарҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Ӗҫлекен ҫынна хумхантаракан ыйту сахал мар. Хыпар хаҫатра тӑрӑшакансем ытларах укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ чӑрмавсем пирки каларӗҫ. Республика шайӗнче тухса тӑракан чӑваш хаҫачӗн паркӗнче паян икӗ машина шутланать. Журналистсен ҫивӗч материалсем пухма районсене те каймалла, ҫӗнӗ кӑларӑма вулакан патне те ҫитермелле, транспорт вара ҫулсерен кивелсе пырать. Икӗ район хаҫатне Хыпар йышне кӗртни те ҫӗнӗ оборудовани туянма хистет. Кристина Андреевна хаҫатсене республикӑн аякри кӗтесӗнчи хыпарсене ытларах курас килнине, ҫавна май ку ыйтӑва татса памаллине каларӗ. Медиахолдинг пирки калаҫнӑ май министр кадрсене хакламалли, ҫамрӑксене ытларах явӑҫтармалли, ҫӗнӗ технологисемпе ытларах усӑ курмалли пирки чарӑнса тӑчӗ. «Советская Чувашия» хаҫатра ӗҫлекенсем вара министра хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Кристина Майнина архивра тӗрлӗ ҫулта пичетленнӗ хаҫатсемпе паллашрӗ. Калем ӑстисем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкпа ҫыхӑннӑ статьясене мӗнле ҫутатассине каласа пачӗҫ. Чӑваш Енри туристсене илӗртекен вырӑнсемпе те вӗсем хаҫат страницисенче паллаштарасшӑн. Паллах, хумхантараканни те пур. Малтан пичет ҫуртӗнчен тухсан ик енӗпе те чарӑнӑва лекесси чӑрмавлӑ пулман. Иван Яковлев проспектне ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта картасем тытнӑ, тепӗр енчи транспорт чарӑнӑвне ҫитес тесен тавран нумай утмалла. Журналистшӑн вара вӑхӑт ҫав тери хаклӑ. Хаҫат ӗҫченӗсене чылай ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ыйтусем ҫуралсан е сӗнмелли тупӑнсан министр тӳрех хӑйӗн патне шӑнкӑравламаллине, вӑл яланах хурав пама тӑрӑшасса каларӗ. Хаҫат-журнала халӗ электронлӑ майпа та илсе вулама пулать. Анчах та хут ҫине ҫапса кӑларнине ҫитеет те, ҫитеймест те. Камшӑн мӗнле ҫакӑ паллах. Аслӑрах ӑру ӗнтӗ алӑра хут кӑштӑртатни ытларах юратать. Анчах та кашниех йышлӑ хаҫат ҫырӑнма укҫи-тенки те ҫитереймест. Ку тӗлӗшпе библиотекӑсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Унта кӗнеке кӑна мар, хаҫат-журнал та илсе вулама пулать-ҫке. Вулавӑшсем хӑйсем те парнене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, вырсарни кун нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче тӗнчипех кӗнеке парнелемелли кун. Ӑна халалласа Чӑваш Ен тӗп хулин вулавӑшӗсенче, сӑмахран, кӗнекене юратупа парнелӗр акци ирттереҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫне аслисемпе пӗрлех ачасем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Денис Холодов вулавӑша 4 кӗнеке парнелерӗ. Сӑмахран, Носов калавӗсемпе ӑна ҫуралнӑ кунпа саламланӑ. Ҫӳлӗкре тусан пуҫтарса выртиччен вулавӑшра ӑна ытти ача вулама пултарать, тет Денис. Кӗнекесене юратупа парнелӗр акци кӑҫалхипе 5-мӗш хут иртет. Ҫак пархатарлӑ акцин тӗп тӗллевӗ – библиотекӑри кӗнеке фондне пуянлатасси тата ҫӗнетесси. Ҫак акцире ачасемпе аслисем, ҫавӑн пекех организацисемпе учрежденисем те тата кӑмӑл тӑвакан ҫынсем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӗнекесене Шупашкарти кирек мӗнле вулавӑша та парнелеме пулать. Акци библиотекӑсене тӗрлӗ йышши кӗнекесемпе пуянлатма май парать. Сӑмахран, Пушкин ячӗллӗ вулавӑша аслӑ поэтӑн пурнӑҫне сӑнлакан сайра тӗл пулакан кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Акцие хутшӑнакансем ырӑ ӗҫсем ырӑпах таврӑнасса шанаҫҫӗ. Чӑваш автономи облаҫӗн аваллӑх тата ӳнер палӑкӗсене сыхлассин музей ӗҫ-хӗлӗн секцийӗн йышӑнӑвӗпе пӗр ӗмӗр каялла нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче тӗп чӑваш музейӗ йӗркеленӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа кӑҫал Чӑваш наци музейӗнче нумай уяв йӗркелӗҫ. Эрнекун вара кунта аваллӑх арчинчи этнографи коллекцийӗпе паллаштармалли курав уҫӑлчӗ. Чӑваш наци музейӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Пӗр ӗмӗр вӑл чӑваш халӑхӗн тата тавралӑхӗн кун-ҫулӗпе паллаштарать, куҫ пек упрать. Унӑн фондӗнче 180 пин ытла экспонат шутланать. Вӗсемпе пуринпе те кӑҫал куракана паллаштарасшӑн. Музей йӗркеленсе кайнӑ кун эрнекун «Авалхи йӑхсен еткерӗ» курав уҫӑлчӗ. Хӑнасен йышӗнче аваллӑх управҫине час-час килекенсене ытларах курма пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Людмила Федотова вӗрентекен. Кунта ҫӳреме мана питӗ килӗшет. Нумайӑшне кунта килсен эпӗ паллатӑп, вӗсемпе калаҫатӑп, тӗрлӗ вӑхӑтсене аса илетпӗр. Шкулта ӗҫленӗ май эпӗ кунта ачасене те илсе килме юрататӑп. Ачасем те кунта килсен ачасем кунта килсен питӗ интереслӗ япаласем ҫинчен илтеҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, ыйтусем параҫҫӗ. Енчен те вӗсем аслашшӗ, асламӑшсем патӗнче курнӑ япаласене курсан, ай, кун пекки пирӗн те пур теҫҫӗ. Ӗмӗр каялла илсе килнӗ экспонатсемпе те паллашма пулать кунта. Халӑх тупри пирӗн фондра мӗнле-мӗнле пуҫтарӑнса пыни, ун ятарласа тунӑ экспедици ҫинчен каласа паракан курав уҫатпӑр эпир паян. Ку куравра пирӗн музейра пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш чи пӗчӗк номерлӗ япаласене курма пулать. Ку вӑл экспонат номерӗсем, чӑнах та пӗр кӗпе виҫҫӗмӗш номерлӗ. Ҫавӑнпа та специалистсемшӗн, ӗҫлекенсемшӗн ку курав кӑсӑклӑ пулма пултарать тесе шутлатӑп. Кунпа ҫеҫ вӗҫленмеҫҫӗ ҫавра ҫула халалланӑ ӗҫсем. Ҫуркунне кунта Чӑваш Енри, ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи музей ӗҫченӗсене хӑнана чӗнме палӑртаҫҫӗ. Ун чухне пысӑк форум пулать. Чӑваш наци музейӗн 100 ҫулти ҫитӗнӗвӗсем пирки калаҫӗҫ унта. Ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрлӗ курав йӗркелеме палӑртаҫҫӗ халӑх пархатарӗпе историн управҫинче. Кӗркунне вара Петров вулавӗсем конференци иртмелле. Унта та музей аталанӑвӗ пирки каласа парӗҫ. Ун чухне вара шкулта ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем, ӑсчахсем хутшӑнӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн ҫулсеренех патриот туйӑмне аталантаракан спортпа туслашма пулӑшакан уйӑхлӑх йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Уйӑхлӑхӑн паллӑ пулӑмӗсенчен пӗри шкулсенче ирттерекен паттӑрлӑх урокӗсем. Хӗрлӗ Чутайри пӗлӳ ҫуртӗнчи аслӑ класра вӗренекенсем тата кадетсем чӑн-чӑн офицерсемпе тӗл пулчӗҫ. Чутай тӑрӑхӗнчи яшсемпе хӗрсем хӑйсем те ҫар тумне пӗрре мар тӑхӑнса курнӑ. Вӗсем «Орленок» тата «Зарница» ятпа иртекен вӑйӑсенче республика ятне темиҫе хутчен те хӳтӗленӗ. Ҫамрӑк ҫар ҫыннисен Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑвӗсенче малти вырӑнсем пӗрре мар йышӑннӑ. Аслисен тӗслӗхне ӑша хывса паянхи ҫамрӑксен йышӗнче те Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулас текенсем сахал мар. Ҫак чыслӑ та пархатарлӑ ӗҫе кӳлӗнес тесен ҫирӗп сывлӑх, хӑюлӑх кирлине те вӗсем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашлӑха туйса ачаранах хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак 10 ҫул вӗреннӗ самантра пирӗн шкулта патриотлӑ воспитание питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрнине туйрӑм. Кашни ҫулталӑках пирӗн ҫак енпе тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Ҫав шутра спортпа ҫыхӑннӑ соревнованисем, тӗрлӗ конференцисем иртеҫҫӗ. Эпӗ те хамӑн пурнӑҫа ҫар енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та малалла та эпӗ ҫавӑн пирки тата ытларах пӗлме тӑрӑшатӑп. Ҫар пурнӑҫӗн тути-масине пӗлме вара ҫакнашкал тӗлпулусем пулӑшаҫҫӗ. Чӑвашран тухнӑ ҫар ҫыннисем йӗркеленӗ Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ ку енӗпе пысӑк ӗҫ тӑвать. Унӑн хастарӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Пурпӗрех республикӑри шкулсене час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайра пӗрлӗх ертӳҫисенчен пӗри Иван Николаев полковник пулчӗ. Ҫамрӑклах пакун ҫакнӑскер ҫар пурнӑҫне хӑйӗн тӗслӗхӗпе сӑнлама пултарать вӑл. Паянхи куна иртнипе танлаштарсан халӗ ҫар училищисене вӗренме кӗме конкурс чӑнах та питӗ пысӑк, тет офицер. Тӗрлӗрен профессисем пур, пин те пин профессисем пур. Но пӗр професси пур ҫав ҫар ҫынни пулма. И эп хам ӗнтӗ ҫар ҫынни, ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытларах каларӑм ҫакӑн пирки, что мӗнле калас пек, чӑваш ачисемшӗн, хӗрӗсемшӗн офицер пулни вӑл япӑх мар, лайӑх ӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен професси яланах чи сӑвапли шутланать. Вӑрҫӑ кӗрленӗ чухне кӑна мар, тӑнӑҫ вӑхӑтра та. Мӗншӗн тесен ҫар ҫыннисем сыхӑ тӑмасан хальхи саманара тӑнӑҫлӑх та пулмӗ. Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа логотип конкурсӗ иртет. Кунта кашниех хӑйӗн евӗрлӗ ӗҫсем тӑратма пултарчӗ. Конкурса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, студентсемпе шкул ачисем, вӗрентекенсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Халӗ вара пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ пырать. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсем пурте хӑйне евӗрлӗ. Вӗсенчен чи ӑнӑҫлине суйласа илме йывӑр пулнӑран комисси пайташӗсем тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсемпе канашлама шут тытнӑ. Ҫав шутра шкул ачисем те. Хӑйсене килӗшекен логотипа Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакансем те суйлама пултарчӗҫ. Кунта вӗренекенсенчен чылайӑшӗ пӗрремӗш логотипа кӑмӑлларӗ. Ҫакӑн йышши конкурссем ирттерни ҫамрӑксене ҫӗршыв кун-ҫулӗпе, паттӑрсен шӑпипе ытларах кӑсӑкланма, тӗпчеме хавхалантарать, палӑртаҫҫӗ ӑмӑрту йӗркелӳҫисем. Вӑл конкурс икӗ тапхӑртан тӑчӗ. Пӗрремӗш хут пирӗн патне килчӗ 50 ӗҫе яхӑн, анчах та комисси вӗсенчен суйласа илеймарӗ. Ҫавӑнпа та эпир декабрь вӗҫӗнче тепӗр хут конкурс ирттерме шутларӑмӑр. 25 январьте эпир илтӗмӗр ҫынсенчен 40-е яхӑн ӗҫ, 29 ҫын хутшӑнчӗ ҫав конкурсра. Конкурсный комисси ирттертӗмӗр. Вӑл конкурсный комисси виҫӗ логотип суйласа илчӗ. Вӑл логотипсене эпир ачасемпе сӳтсе яврӑмӑр. Ҫӗнтерӳҫӗ логотип авторӗ Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, хамӑр ентеш Игорь Андреев. Логотипа тӗрлӗ тавар, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмӗсем тумтир ҫине вырнаҫтарӗҫ, ӑна сӑнлакан ятарлӑ паллӑсем кӑларӗҫ. Шашкӑлла выляма, тӗрлӗ мелпе ишме, сасӑсене тӗрӗс калама, акӑлчан чӗлхине тӗпчеме, роботсем пуҫтарма. Ҫакна пурне те ача садӗнче вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкул ҫулне ҫитменнисен 203-мӗш ҫуртӗнче виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ паракан Улмуҫҫи ушкӑн ӗҫлет. Ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе Алексей Зотиков корреспондент паллашрӗ. One and two and three and four. I am sitting on the floor. Кашни кун ача-пӑча ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пӗлӳ илет. Занятисем пурте кӑнтӑрла хыҫҫӑн иртеҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ ушкӑна ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе тӑтӑшах улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ӑс-хакӑла аталантармалли енсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ачасем сасӑсемпе, саспаллисемпе тата вырӑсла тӗрӗс калаҫма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек ачасем акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ тата лего тата робототехникӑпа паллашаҫҫӗ, шашкӑсемпе выляма ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ паракан ушкӑн ӗҫӗпе ашшӗ-амӑшӗ те питӗ кӑмӑллӑ. Хушма вӗрентӳ, паллах, тӳлевлӗ. Хакӗ тивӗҫтерет, пӗлӳ пахалӑхӗ те аван. Тепӗр ҫӑмӑллӑх вӑл – ача сачӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлана хушма пӗлӳ ҫуртне илсе каймалла мар. Мӗн кирлине кунтах илме пулать. Ачасене хӑйсене те кӑсӑклӑ унта. Ман ача 203-мӗш садике ҫӳрет, тӗрлӗ пӗлӳ паракан ушкӑна ҫӳрет. Ҫак пӗлӳсене илнӗ хыҫҫӑн ман ача киле ҫитсессӗн кӗнеке вулама тӑрӑшать, дисциплина пӑхӑнма тӑрӑшать. Ҫак пӗтӗм пӗлӳсем ӑна малалла полицейски пулмашкӑн кирлӗ пулаҫ пек ман шутпа. Ахӑртнех, илнӗ пӗлӳ ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшмалла. Паянхи куна кунта виҫӗ ушкӑн ӗҫлет. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тата тепӗр виҫҫӗ уҫма палӑртаҫҫӗ. Йӑрӑ ача садӗнче тӗллевсем сахал мар пулсан, тӗп хулари ытти ача садӗнче тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ парасси анлах сарӑлман иккен. Пирӗн садикре ун пек комплекс паракан вариант ҫуккӑ. Пулнӑ пулсан ачасемшӗн эп шутлатӑп, питӗ лайӑх пулатчӗ пуль теп. Пирӗн садикра комплекснӑй пӗлӳ илме те пулать. Анчах та пирӗн ашшӗ-амӑшӗсем темшӗн решили отказаться. Ҫавӑнпа эпир урӑх хамӑр выбирать тӑватпӑр. Мӗнле кружок пире килӗшет, хамӑр выбрали. Питӗ сахал воспитательсем. Тӗслӗхрен, физкультура валли воспитатель ҫук, музыкальный руководитель те ҫук. Мӗн чухлӗ эпир тӳлетпӗр садикшӑн, унсӑр пуҫне дополнительное образованишӗн та тӳлӗпӗрччӗ. Анчах та вот воспитательсем ҫитменни питӗ пире кулянтарать. Ачана мӗнле хушма пӗлӳ парассине ашшӗ-амӑшӗ хӑй суйлать. Чи пӗлтерӗшли кунта – пӗчӗккисен пултарулӑхне вӑхӑтра асӑрхаса ӑна малалла аталантарма пӗтӗм майсем туса парасси. Чӑваш Енри «Абрикос сачӗ» тата Станиславский ком театр ушкӑнӗсем халӗ Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн юлашки тапхӑрне хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту куҫӑмсӑр майпа иртет. Ҫамрӑк артистсем хӑйсем мӗн пултарнине тӳресем патне видеокӗпер мелӗпе ҫитернӗ. Пӗтӗмлетӗве кӗтнӗ тапхӑрта та вӗсем ахаль лармаҫҫӗ, ҫӗнӗ рольсем калӑпласа куракана савӑнтараҫҫӗ. Где ты, погода? Погода? Где ты, погода? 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 Репетици хыҫҫӑн репетици. «Абрикос сачӗ» театр хастарӗсен пушӑ ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр конкурса хутшӑннипе ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем, ӑсталӑха малаллах туптаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫамрӑксене Атӑлҫи театр фестивале хутшӑнни те самай пулӑшать. Ӳкернӗ видеоматериал пӗр-пӗрин пултарулӑхне хаклама, лайӑх енсемпе ҫитменлӗхсене курма май парать. Конкурса артистсем Герберт Уэллсӑн «Суккӑрсен ҫӗршывӗ» хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльпе хутшӑннӑ. Унта вӗсем куҫӗ курман ҫынсен тӗнчине сӑнласа панӑ. Артист ӑсталӑхне туптани ҫамрӑксене пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхма вӗрентет. Мӗне пире вӗрентеҫҫӗ. Хамӑрӑн туйӑмсене кӑтартма пӗлмелле, вӗсене тӗрӗс кӑтартма пӗлмелле. «Абрикосовый сад» вӑл пирӗн ҫемье, пирӗн коллектив питӗ дружный. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗрле калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне йывӑр чухне тӗрӗс утӑм тума пулӑшатпӑр. «Абрикос сачӗ» театра ҫӳрес текен чылай. Ҫак шутра Сергей Праулов та. Хальлӗхе вӑл юлташӗсен пултарулӑхне сӑнама килсе ҫӳрет. Хавхалану туйӑмӗ кунран-кун ӳссе пынине калать студент. Кунӗпе вӗренсе ларма йывӑр. Ҫавӑншӑн та творчествӑпа интересленес килет. Эпӗ хама КВНпа выляса и КВНта вылянӑ чухне пирӗн образсем пур. Ҫав образсем ҫине чунпа ӗҫкемелле. Абрикосовый садра вара. Ҫавна вӗрентеҫҫӗ. Артистсем те, вӗсен пултарулӑхне кӑмӑллакансем те Атӑлҫи театр фестивалӗн пӗтӗмлетӗвне кӗтеҫҫӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче театр кунӗнче паллӑ пулӗ. Профессиллӗ театрсенче те ҫӗнӗ ӗҫсем чылай. Премьерӑсемпе пӗрлех халӑх юратакан артистсем ҫавра ҫулсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Пултарулӑх каҫӗсем те ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Николай Сергеев 60 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа вӑл чунне парса ӗҫлекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче уяв иртрӗ. Ӗҫтешсемшӗн ырӑ тӗслӗх, куракансемшӗн юратнӑ артист. Чӑваш театрӗн ӑсти Николай Сергеев Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫитӗннӗ. 1983 ҫулта Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнтанпа вӑл Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшать. 40 ҫулта Николай Васильевич халӑх асӗнче юлмалли вун-вун сӑнар калӑпланӑ. Чӑнах та тарӑн шухӑша кайсассӑн кам пулма пултарнӑ пулӑттӑм-ши эп тесе шутлап. Нимӗнле урӑх ӗҫре, нимӗнле урӑх профессинче хама ниҫта та курмастӑп. Ак чӗрене ак кунта хурса калатӑп, чӑнах та ниҫта та курмастӑп. Театрта вӑл аса килеҫҫӗ ӗҫ укҫинчен ӗҫ укҫи хушшинче мар, премьерран премьер хушшинче пурӑннӑ вӑхӑтсем аса килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав хумханни, хатӗрленни, пӗтӗм чунпа вӗт-ха ниҫта никама курмасӑр ҫав вӑхӑтсем. Николай Васильевич Турӑ панӑ иксӗлми пултарулӑхне тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе ҫирӗплетет. Комедири, драмӑри рольсене те пӗр пек ӗнентерӳллӗ калӑплама пӗлет вӑл. Артистӑн ҫак енӗ куракансене ҫеҫ мар, ӗҫтешӗсене те тӗлӗнтерет. Пӗчӗккӗ кӑначчӗ вӑл килчӗ Мускава вӗренме, начарскер, мӗнле каламалла, аран-аран утатчӗ. Ахай ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле аталанса пычӗ, Коля. Аталанса пычӗ, аталанса пычӗ, аталанса пычӗ. И халь мӗнле вӑйлӑ вылять вӑл, мӗнле характер ун мӗнле вӑйлӑ. Унран вӗренмелли питӗ нумай. Уяв саламӗсем хыҫҫӑн пултарулӑх каҫне пуҫтарӑннӑ хӑнасем Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Юратӑва ҫул парӑр» спектакле курса киленчӗҫ. Унта Николай Сергеев тӗп сӑнарсенчен пӗрне вылярӗ. Театра ҫӳресе наци телекуравӗ пирки те манса ан кайӑр. Сире вӑхӑтра кирлӗ хыпарпа тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллев-ҫке. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттерӗр, тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.